Perhimpunan Suci Perayaan Trompet yang diberkati sudah tiba. Hari ini, dengan khutbah bertajuk Pertaubatan dan Jalan ke Syurga, mari pastikan melalui ajaran Alkitab bahawa kita perlu bertaubat dengan baik jika kita ingin pulang ke tanah air kekal, syurga. Untuk mencapai pertaubatan yang sempurna, kita harus sampaikan kebenaran perjanjian baru yang diberi oleh Tuhan kepada semua bangsa di dunia, serta memerlukan pengabdian dan dedikasi seperti itu. Kita ialah malaikat yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi ini. Jika bukan kerana rahmat Tuhan, kita akan menjadi makhluk malang yang terpaksa pergi ke neraka selama-lamanya. Hanya dengan memahami dan menyedari masa lalu kita dengan betul, kita dapat memahami mengapakah orang yang percaya Tuhan semua berkata bahawa kita ialah pendosa. Kita sudah tahu bahawa perayaan trompet ialah perayaan apabila Tuhan menyuruh umat meniup trompet 10 hari sebelum hari pengampunan dosa sebagai persiapan. Apabila kita melihat umat Israel pada zaman perjanjian lama, 10 hari apabila mereka bersungguh-sungguh merenungkan semua dosa dan pelanggaran masa lalu, serta mengakuinya kepada Tuhan, itulah minggu berdoa. Dari perayaan trompet hingga hari pengampunan dosa. Tidak keterlaluan untuk berkata bahawa ini ialah perayaan pertaubatan. Memang, pada setiap saat 365 hari setahun, kita semakin dekat dengan Tuhan melalui pertaubatan. Namun, perayaan yang Tuhan paling memasukkan masuk pertaubatan boleh dikatakan ialah masa dari perayaan trompet hingga hari pengampunan dosa. Bukankah ada tertulis bahawa malaikat-malaikat yang berdosa di syurga dan dilemparkan ke bumi ini tidak boleh kembali tanpa keizinan Tuhan pengampunan dosa? Untuk memberi kita pengampunan dosa, Tuhan mengalami semua kesakitan, mempersembahkan tubuhnya yang suci sebagai ganti kita, bahkan mati di atas salib. Apabila kita memikirkan Tuhan memberi kita harapan untuk kembali ke syurga dan menjadikan masa depan kita lebih cerah melalui proses seperti itu, kita harus memberikan kesyukuran, kemuliaan, penghormatan, dan pujian kepada Bapa dan Ibu Syurgawi sambil berusaha untuk maju ke syurga. Mari kita lihat kebenaran itu bersama-sama dalam buku Lukas bab 5. Mari kita lihat buku Lukas bab 5, ayat 31. Lalu jawab Yesus kepada mereka, katanya, bukan orang sehat yang memerlukan tabib, tetapi orang sakit. Aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tetapi siapa? Orang berdosa, supaya mereka bertobat. Yesus ada tujuan yang jelas untuk turun ke bumi ini dari syurga. Dia datang ke bumi ini untuk membimbing pendosa bertaubat dan menyelamatkan mereka. Jika begitu, sini, aku datang bukan untuk memanggil orang benar, tetapi orang berdosa, supaya mereka bertaubat. Siapakah orang berdosa ini? Bukankah kita? Semua roh di bumi ini ialah pendosa dari syurga. Alkitab mengajar kita bahawa Tuhan sendiri turun ke bumi ini dalam badan untuk menyelamatkan roh-roh yang berdosa di syurga dan membimbing mereka bertaubat. Mari kita pergi ke buku 1 Yohanes bab 1. Buku 1 Yohanes bab 1 ayat 8 tertulis, jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa,
maka kita menipu diri kita sendiri dan kebenaran tidak ada di dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jika kita berkata bahwa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat Dia menjadi pendusta dan firman-Nya tidak ada di dalam kita. Seperti yang kita lihat di sini, kita ialah pendosa. Semua nabi memberitahu kita dan membuktikannya melalui Alkitab. Ada tertulis bahwa jika kita berkata tidak berbuat dosa, kita membuat Tuhan menjadi pendusta. Mengapakah Tuhan berkata seperti ini? Tuhan memberitahu kita bahwa kita ialah pendosa yang turun ke bumi ini. Jika begitu, dosa itu berasal dari mana? Tuhan sudah memberitahu kita melalui sejarah Raja Babel dan Raja Tirus bahwa dosa itu berasal dari syurga yang kekal. Melalui buku Wahyu bab 12, Tuhan menyediakan kita tentang roh-roh yang berdosa di syurga dan dilemparkan ke bumi. Melalui kota perlindungan dalam hukum Musa di buku Bilangan bab 35 juga, kita telah berdosa dan dilemparkan ke bawah ke planet bumi, yaitu kota perlindungan. Sebab itulah tertulis, jika kita berkata bahwa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat Dia menjadi pendusta dan firman-Nya tidak ada di dalam kita. Mari kita buka buku Yesaya bab 50. Buku Yesaya bab 50 ayat 1 tertulis, beginilah firman Tuhan, di manakah gerangan surat cerai ibumu, tanda aku telah mengusir dia? Atau kepada siapakah di antara penagih hutangku, aku pernah menjual engkau? Sesungguhnya oleh karena apa? Kesalahanmu sendiri kamu terjual, dan oleh karena pelanggaranmu sendiri ibumu diusir. Antara semua peristiwa yang berlaku di syurga, Nabi Yesaya menunjukkan bahwa kitalah sebab ibu syurgawi datang ke bumi ini, dan kitalah sebab bapa syurgawi datang ke bumi ini dalam badan. Mari kita lihat buku Yesaya bab 53 ayat 1. Siapakah yang percaya kepada berita yang kami dengar? Dan kepada siapakah tangan kekuasaan Tuhan dinyatakan? Sebagai taruk ia tumbuh di hadapan Tuhan, dan sebagai tunas dari tanah kering. Ia tidak tampan dan semaraknya pun tidak ada sehingga kita memandang dia, dan rupa pun tidak, sehingga kita menginginkannya. Ia dihina dan dihindari orang, seorang yang penuh kesengsaraan, dan yang biasa menderita kesakitan. Ia sangat dihina, sehingga orang menutup mukanya terhadap dia, dan bagi kita pun dia tidak masuk hitungan. Ayat 4. Tetapi sesungguhnya, penyakit siapa? Penyakit kitalah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kita, kesengsaraan yang harus kita pikul, dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Tuhan. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan siapa? Kita. Dia diromohkan oleh karena kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilu-bilunya kita menjadi sembuh. Ayat 6 tertulis, kita sekalian sesat seperti domba, masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepada siapa? Kepadanya kejahatan kita sekalian. Sebelum Yesus datang ke bumi ini, Tuhan menjelaskan melalui Nabi Yesaya tentang Mesias, yaitu Kristus yang akan muncul pada masa depan. Ternyata bahwa dosa dan pelanggaran kitalah yang menyebabkan ibu syurgawi memakai kemah badan, dan bapa syurgawi ditikam, diremukkan, disesah, diejek, dan dihina. Semua ini berlaku kerana dosa kita. Sebab itulah Yesus berkata bahwa Dia datang ke bumi ini untuk membimbing pendosa bertaubat.
Ada orang berkata, aku hidup dengan soleh, tanpa membuat satu dosa pun, sehingga hari ini. Tapi setiap kali aku datang ke gereja, mereka akan berkata, pendosa. Aku tidak sedap hati. Kenapa mereka berkata aku pendosa? Meskipun aku tidak berbuat dosa, memang ada dosa yang telah kita lakukan di bumi ini. Namun, dosa asal kita ialah dosa yang kita lakukan terhadap Bapa dan Ibu Syurgawi. Kita telah melakukan dosa yang begitu berat di syurga dan dibuang ke bumi ini. Jadi kita tiada jalan lain untuk kembali ke syurga. Tanpa pengorbanan kudus Bapa Syurgawi, yaitu tanpa kematian imam besar dalam perjanjian lama, kita tidak dapat kembali ke tanah air rohani kita, syurga. Dalam arti kata lain, tanpa pengorbanannya, jalan pengampunan dosa tidak akan dibuka. Inilah ajaran Alkitab. Hari ini, mari kita merenungi, mengapakah ada banyak korban dalam perjanjian lama? Apakah yang Tuhan ingin ajar kita? Kita perlu menyadari bahwa, walaupun kita bertaubat, mengaku, dan meminta pengampunan di depan Tuhan, sebanyak beribu juta kali pun, jalan untuk kembali ke syurga tidak akan dibuka tanpa pengorbanan Tuhan seperti itu. Buka buku Efesus bab 1. Buku Efesus bab 1 ayat 7 tertulis, sebab di dalam Dia dan oleh apa, darahnya kita beroleh apa? Penebusan, yaitu pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Tanpa penumpahan darahnya, tidak akan ada pengampunan dosa. Tanpa pengorbanan Tuhan, tanpa kematiannya, jalan itu pasti tidak dapat dibuat. Untuk membuat jalan itu, Tuhan memakai kemah badan apabila Dia datang ke bumi ini buat kali kedua. Menubuhkan perjanjian hebat untuk mengampunkan dosa kita. Perjanjian itu ialah perjanjian baru, bukan? Jadi apabila perjanjian baru dibuat, dalamnya amat mengandungi pengampunan dosa. Kerana perjanjian baru mengandungi pengorbanan bapa dan ibu, pengorbanan kematian mereka demi kita anak-anak, jalan dan pintu syurga telah dibuka bagi kita. Pintu syurga tidak dapat dibuka oleh apa-apa benda yang lain. Hanya dengan memberi mereka kesakitan dan penderitaan, barulah kita dapat memasuki syurga. Jadi setiap kali kita bermasalah dengan saudara-saudari, kita harus berfikir, betapa sakitnya bapa, betapa deritanya ibu. Dalam perjalanan ke syurga, kita kadangkala berselisih faham dengan saudara-saudari tentang perkara yang remeh, degil, dan ingin mengikut cara sendiri. Daripada memiliki pemikiran yang sempit dan buruk, kita harus sentiasa memandang ke arah Tuhan, berfikiran luas dan beriman matang. Jadi perjanjian baru ialah perjanjian kebenaran yang ditubuhkan dengan pemercikan darah pengorbanan Tuhan melalui kematiannya. Mari kita lihat buku Yeremia, bab 31 ayat 31. Sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan perjanjian apa? Perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Siapakah yang mengadakan perjanjian baru? Tuhan sendiri. Tuhan sajalah yang dapat melakukan kerja ini dan menubuhkannya. Darah domba atau darah kambing pun tidak dapat membuka pintu syurga. Hanya darah anak domba yang berharga dapat membuka pintu syurga, agar roh-roh yang berdosa di syurga dan dibuang ke bumi ini dapat kembali ke syurga. Jadi, apakah perjanjian yang hanya dapat ditubuhkan oleh Tuhan? Demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan perjanjian baru dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Ayat 33.
Tetapi beginilah perjanjian yang akan kuadakan. Aku akan menaruh Tauratku dalam batin mereka dan menuliskannya dalam hati mereka. Maka aku akan menjadi Tuhan mereka dan mereka akan menjadi umatku. Dan tidak usah lagi orang mengajar sesamanya atau mengajar saudaranya dengan mengatakan, "Kenallah Tuhan." Sebab mereka semua, besar kecil, akan mengenal aku. Demikianlah firman Tuhan, sebab aku akan mengampuni apa? Kesalahan mereka, dan tidak lagi mengingat dosa mereka. Melalui perjanjian baru ini, akhirnya apakah yang Tuhan buat terhadap semua dosa yang manusia lakukan di syurga? Dia akan mengampunkan semua dosa dan membuka jalan untuk manusia kembali ke syurga melalui perjanjian baru, yaitu perjanjian yang dipercikan darah Tuhan, yang kudus dan berharga. Sebab itulah, jika kita menghubungkan babak dalam Matius bab 26 dengan Lukas bab 22, apabila Yesus mengisytiharkan perjanjian baru, bukankah dia memanggil air anggur Paskah darahku dan menjelaskan makna darah itu? Dia berkata, "Cawan inilah darah perjanjianku yang ditumpahkan bagi banyak orang. Untuk apa? Pengampunan dosa." Dia menumpahkan darahnya di atas salib pada keesokan harinya, bukan? Tuhan datang ke bumi ini dalam badan, tapi orang mengejek dia, memanggil dia mazhab orang Nasrani, dan menuding jari kepadanya. Apabila dia mengatakan perkara kecil tentang syurga, orang Yahudi, orang Farisi dan ahli-ahli Taurat akan muncul dan berkumpul untuk menyerang dia. Fikirkanlah, Tuhan sendiri datang ke bumi ini, yaitu kota perlindungan, tapi tiada orang mengalu-alukan atau menerima dia. Jika kita ialah anak-anak yang selalu menggembirakan bapa dan ibu, mereka mungkin dapat berbuat begitu. Namun, kita melakukan dosa yang tidak dapat diampunkan dan diusir ke bumi ini. Apakah yang baik tentang anak-anak ini sehingga mereka datang ke bumi? Syaitan menuntut darah Kristus dan berkata, "Jika engkau mahu menyelamatkan anak-anakmu, engkau harus tumpahkan darahmu." Dia yang hebat, yang rela mempersembahkan diri mereka untuk menyelamatkan semua anak, ialah bapa dan ibu kita. Bagaimanakah mungkin kita tidak mematuhi sepenuhnya hukum pertama, yaitu kasihilah Tuhanmu? Kita tidak dapat membeli kasih bapa dan ibu dengan apa-apa di dunia, bahkan dengan berbilion-bilion emas di dunia pun. Perjanjian baru dalam buku Yeremia bab 31 bukanlah semata-mata pengampunan dosa dicapai. Itulah pengorbanan ibu bapa rohani kita. Peraturan kebenaran yang Tuhan tubuhkan dengan pengorbanannya ialah perjanjian baru. Betapa bernilai dan berharganya perjanjian baru ini bagi kita. Orang menganggapnya tidak penting, malah berkata, ia tidak perlu dipatuhi, itu cumalah hukum. Namun bagi kita anak-anak syurgawi, tiada apa yang lebih bernilai dan berharga daripada ini. Mari kita lihat buku Lukas bab 22. Buku Lukas bab 22, ayat 7. Maka tibalah hari raya roti tidak beragi, yaitu hari di mana orang harus menyembelih domba Paskah. Lalu Yesus menyuruh Petrus dan Yohanes. Katanya, "Pergilah, persiapkanlah perjamuan Paskah bagi kita, supaya kita makan." Kata mereka kepadanya, "Di manakah engkau kehendaki kami mempersiapkannya?" Dia menyuruh Petrus dan Yohanes mempersiapkan Paskah. Mari kita lihat bagaimana dia menyambut Paskah dalam ayat 19. Ayat 19 tertulis, "Lalu ia mengambil roti, mengucap syukur, memecah-mecahkannya, dan memberikannya kepada mereka. Katanya, 'Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku.' Demikian juga dibuatnya dengan cawan sesudah makan. Dalamnya ada air anggur, bukan? Ia berkata, 'Cawan ini adalah perjanjian baru oleh darahku yang ditumpahkan bagi kamu.'" Sehubungan dengan firman buku Yeremia bab 31, apakah yang Tuhan buat melalui perjanjian baru? Tuhan mengampunkan dosa kita. Dan apa lagi? Dia berkata, "Aku tidak lagi mengingat dosamu lagi."
Penulis Injil Matius menulis tentang babak yang sama seperti berikut. Mari kita buka buku Matius, bab 26. Matius bab 26 ayat 17. Pada hari pertama dari hari raya roti tidak beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Dia menjelaskan bahwa roti Paskah ialah tubuh Kristus, yaitu dagingnya. Ayat 27. Sesudah itu ia mengambil cawan yang berisi air anggur Paskah, mengucap syukur lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini, sebab inilah air anggur Paskah, ialah darahku, darah perjanjian yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa." Yesus menubuhkan kebenaran perjanjian baru, memberitahu kita bahwa darah Kristus yang berharga berkuasa untuk menghapuskan sepenuhnya semua dosa kita di syurga. Lalu dia berkata dengan jelas, perjanjian baru ini dicurahkan bagi kamu. Bahwa rahmat Tuhan, jalan kembali ke syurga, dibuka sekali lagi. Jika Kristus tidak mati seperti ini, tidak kira berapa banyak jasa baik kita kumpulkan di dunia ini, berapa banyak perbuatan baik yang kita lakukan, dan betapa kita dihormati di dunia, kita masih tidak dapat memasuki pintu syurga. Ini karena pintu syurga ialah kemudahan rohani yang hanya dapat dibuka dengan darah Kristus yang berharga. Hari ini, jika kita baik-baik memikirkan semua perkara ini, Tuhan datang ke bumi ini disebabkan dosa kita, mati kerana pelanggaran kita, menunjukkan kasih-Nya yang tidak terbatas, dan berjanji tidak akan mengingati dosa-dosa kita. Kita harus selalu panjatkan kesyukuran, kemuliaan, dan penghormatan kekal bahwa rahmat Bapa dan Ibu Syurgawi. Mengapakah Alkitab memberitahu kita, bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, dan mengucap syukurlah dalam segala hal? Apabila kita memahami semua perkara ini dengan betul di dunia rohani, apakah yang kita akan selalu lakukan? Kita akan selalu bersyukur daripada merungut. Bapa dan Ibu Syurgawi telah menahan semua kesakitan ini untuk kita, dan melalui penderitaan seperti itu, untuk membuka pintu syurga. Jadi, kesakitan yang kita alami di jalan ini tidak dapat dibandingkan. Jadi, apakah yang harus kita buat selalu? Mengucap syukur dalam segala hal. Segala hal bukanlah hanya perkara baik, tetapi juga perkara buruk. Perkara yang menjengkelkan dan yang tidak sesuai dengan hati kita. Perkataan segala hal mengandungi semua jenis perkara. Jika kita mengingati hal ini sambil menempuh jalan iman, kita dapat bersyukur dalam segala hal, tidak kira apa jua situasi, bukan? Marilah kita selalu memberikan kemuliaan dan kesyukuran kepada Bapa dan Ibu. Kalian, Ibu selalu mengingati apa? Di sini ada banyak ibu. Walaupun seorang anak melakukan banyak jenis kenakalan, dari kecil sampai dia membesar, apakah yang kekal dalam ingatan ibu? Ibu hanya mengingati perbuatan baik anak. Apabila seorang ibu berasa letih, anaknya berkata, "Mak baru-baru ini sangat letih," dan mengurut bahunya. Walaupun itu dilakukan sekali dalam hidup, ibu itu akan mengingatinya. Dia melupakan berpuluh-puluh ribu perbuatan nakal anaknya.
Inilah cara seorang ibu mengingati anaknya. Tuhan berkata apa tentang banyak dosa kita? Aku tidak akan mengingati dosa-dosamu lagi. Dia yang berkata, aku tidak akan mengingatinya lagi. Ialah bapa dan ibu kita. Janganlah kita simpan satu kesilapan saudara-saudari atau menimbunkannya di dalam hati sampai ia jadi beban. Kita harus buang semuanya itu dengan memikirkan bapa dan ibu. Kita harus berfikir, walaupun aku melakukan perbuatan yang jauh lebih teruk, Bapa melupakan semuanya. Mengapakah aku hidup tanpa dapat bersatu dan berharmoni kerana sesuatu yang remeh? Tuhan mati di atas salib, bukan hanya untuk kita, tetapi untuk saudara-saudari juga. Jika ada konflik dan ketidakselesaan dalam hubungan yang menghalang kita menjadi rapat, apakah yang harus kita lakukan? Sebagai anak Tuhan, mari pastikan kita menjadi orang yang dapat menjaga ahli keluarga Sion dan semua manusia dengan kasih besar yang kita terima daripada Tuhan. Penginjilan kita yang bersungguh-sungguh juga adalah menyampaikan kasih bapa dan ibu kepada semua orang di dunia. Apabila kita berkata, patuhilah perjanjian baru, maksudnya kita menyuruh mereka kembali kepada Tuhan yang mengampunkan dosa, bukan? Sebab itulah kita keluar untuk berkongsi perkara yang baik. Marilah kita sampaikan firman Tuhan kepada semua jiran, keluarga, kawan, dan sanak saudara. Apabila kita melakukan yang terbaik untuk menyampaikan kasih serta pengorbanan bapa dan ibu, perbuatan itu sendiri akan diakui oleh Tuhan. Sepanjang 10 hari minggu berdoa dari perayaan trompet hingga hari pengampunan dosa, marilah kita pahatkan kasih Tuhan yang besar dan mulia ini dalam hati kita. Semoga Anda untuk menjadi anak-anak Tuhan yang Maha Kuasa dan mengikuti Dia dengan setia sampai akhir, kemana sahaja Dia bimbing. Sekian, terima kasih.